Tere kõigile. Et jah, et ega ma tegelikult väga suur bürokraat ei ole, et vaselt kui ütled, et töötad ministeeriumis, siis kõik arvavad, et toimetab seal ainult dokumentidega. Et ma päriselus olen hästi palju asjas sees, korraldan üritusi ja tean natukene, mis siis põllul toimub. Aga tänane teema, ma lähen kohe kiired slaidide juurde, et mul on hea jätkata Kulderi ettepanekust, et tehke oma teenused rahaks. Et lihtsalt taustaks, kui palju siis külalisi siin Lõuna-Eestis käib. Et kui me nüüd võrdleme siin 2019 aastaga, siis tegelikult me oleme juba saavutamas oma taset. Et me siin oma keskis räägime, et see 20 ja 21, noh, meil ei ole isegi mõtet neist tegelikult rääkida, sest nad olid väga erilised aastad. Siis Lõuna-Eestis on nii, et enamus külastajad siiski on siseturistid. Siin järgmise slaidi peal näitan. Ja on ka siis välisriikides külastajad. Et 21. aastal viisime läbi ka sellise elanikkonna uuringu meie lähiturgudel. Ja võib öelda, et näiteks 25% soomlastest, kes on käinud Eestis, on külastanud Tartut. Ja 74% lätlastest, kes on käinud Eestis, on külastanud Tartut. Et selles suhtes, et piirkond on siiski väga tuntud, nii et on väga hea pinnas, et kus siis Tartu 2024 teemadega hästi silma paista. Ja ma ikkagi toon juurde ka sellele majandusliku mõju, et väga palju räägitakse, et no mis mõju sellel turismil on. No tegelikult ikkagi on, et 1 euro turismisektoris tegelikult loob siis 46 senti lisandväärtust teistes sektorites ja see on nüüd kokku pandud siis Statistikaameti poolt, Eesti Panga poolt selline andmestik on nagu turismisatelliit konto. Ja lisaks siis iga turisti kulutatud 1 euro tegelikult jõuab maksudesse tagasi 33 sendiga. Nii et on majanduslikku mõju küll. Aga võib-olla lihtsalt veel taustaks, et kuidas me siis Visit Estonias toimetame. Et ma pikalt kõike ei räägi, aga siin kriisiaastate lõpus siis sai paika pandud turismistrateegia 4 aastaks just see tõttu, et valime välja fookused ja toimetame selles suunas, et meil on siis 3+1 teemat, kultuur, loodus, toit ja plus äriturism. Miks äriturism? Äriturism tegelikult jätab lihtsalt kõige rohkem raha Eestisse. Ja need 3 fookusteemat tegelikult toetavad ka seda. Ja tänapäeval ei ole enam nii, et sa pead nagu lähenema ainult kultuuriturismile või loodusturistile või toidunautlejale, vaid kõik need teemad on oma vahel nagu seotud. Et ühtegi turundustegevust sa enam ei saa teha nii, et sa seda tervikpilti ei jaga. Ja need fookusteemad on tulnud ka sellepärast, et kõik uuringud näitavad, et need on need valdkonnad, mida kõige rohkem mainitakse Eestist ära minnes. Mitte ei tulda sellepärast, aga räägivad sellest, kui nad Eestist ära lähevad. Ehk siis tegelikult meie selline kasutamata potentsiaal. Nii. Aga kes siis külastab Lõuna-Eestit? Panime sellega kokku just lähtudes ka eelnevates punktidest, et Soomest tulevad meile kultuurihuvilised ja loodushuvilised, Lätist lastega pered, sündmustel osalejad ja tegelikult ka Saksamaalt siis kultuurihuviline, hetkel on nad rohkem sellised gruppireisijad, aga on juba huvi, numbrid näitavad, et individuaalsete ringreisina siis sõitjad siin Lõuna-Eesti poole peal. Aga kui minna siis tänasesse teemasse, et see eelnõu kõik oli taust, püüan kiiresti rääkida, siis külalislahkus kui selline valdkond on, see on natukene ka selline trendikas praegu, et me hästi palju räägime selle, aga see tegelikult algab kliendi teekonnast, et see algab võib-olla väga kaugelt juba, kui inimene jõuab Eestisse või inimene jõuab Lõuna-Eestisse, olgu ta siis tema sõbra kaudu, kes ütleb mingisuguse kommentaari Eesti kaudu või Eesti kohta või siis mingisugune reklaam või artikkel, et mida sa oled kuskilt näinud. Ja see tegelikult algab juba enne, kui inimene jõuab ettevõtte juurde. Ja mida siis külalised meist arvavad? Esialgselt tõin siin välja positiivsed pooled. Et tegelikult kiidetaksegi väga meie restoranide tased. Kirglikus,
kuidas kliente teenindatakse, on super. Me eristume nii-öelda Baltimaadest kõige rohkem, kui just kaugturgude vaates vaadata. Meil on väga palju põnevaid matkaradasi ja meil on tegelikult väga palju uusi tooteid Eestis. Eriti on neid tulnud juurde just peale nii-öelda seda COVID-i perioodi, et inimestel kuidagi mõtted on lahti läinud. Aga mis tuli ka tagasi sidena, on see, et mõned teenused võib-olla võiks ikkagi teha, et ennem kui turule tuleb, et omanik võiks seda ise ka proovida. Ja siis see sama külalislahkus, et nagu ma ütlesin, et see tegelikult algab juba ammu enne seda, kui inimene kohale jõuab, et meil on seal natukene puudujääk ja võib-olla mingis lülis, mis tegelikult mõjutab ju lõpuks nagu kõiki. Ja mida on näidanud elanikkonna uuringud, mis on sihtorgudel tehtud, et me ise kuidagi väga vähe väärtustame seda kogukonda, et kus me nagu elame, et me võiksime seda palju rohkem esile tuua. Ja mis siis on üldse külalislahkus tänase päeva teema? Et kas see on nüüd ikka valmis olek anda kõik, mis meil endil on? Mina ise arvan, et ikka päris tegelikult ei ole. Mis te on? On ta tegelikult selline eetika fundament, et sa pead olema viisakas. Ja sa pead olema rõõmsameelne. Et kui klient tuleb sul uksest sisse, sa võtad ta vastu naeratusega ja isegi kui tal on paha tuju, aga sa oled aga viisakas, siis üldjuhul inimesed ikkagi pehmenevad. Ja me peame ise ennast ikkagi ka väärtustama, et me ei saa nagu lähtuda siis sellest, et teeme kõike nii-öelda, et klient on kuningas, aga klient saab kuningas olla ikkagi siis, kui me ise ennast ka väärtustame. Nii. Ja, et külalislahkuse puhul peab olema ikkagi see, et nagu kahel poolt tulles on see viisakus või see väärtus ja tahe olla nagu lahke, et see kunagi ei ole ühel pool. Siis alati öeldakse külalisele, tunne end nagu kodus. Ei, külaline ei pea tundma ennast nagu kodus, vaid ta peab tundma ennast nagu paremini. Kui ta tunneks ennast nagu kodus, siis ta võib-olla ei tuleks sealt kodust nagu välja. Et pigem nagu just pakkuda midagi ekstra. Ja see sama, et see kliendi teekonnast, mis ma rääkisin, et see lahkus või see kliendi sõbralikus peab algama tõesti nagu nullist. Olgu ta sul siis veebilehel, et ta leiab oma info üles, et kui sa suunad oma tegevusi välisturgudele, siis ingliskeel on ikkagi see keel, mis peab olemas olema. Muidu lihtsalt ei saa seda toodet välisturgudel müüa. Ja alati jah, panna ennast natukene selle külalise nii-öelda kingades. Ja mõelda, kuidas ta teie juurde jõuab. Nii. Sellest. Aga võib-olla lõpuks ma siis ütlen, et asi tavaliselt hakkab sellistest lihtsatest väikestest detailides, mida me kindlasti teame, et tegelikult on prioriteedid on muutunud. Külalised on selle COVID ajaga ikkagi siiski muutunud. Nende soovid on veidi teistsugusemad, et ongi selline lihtne asi, aga lihtsalt vaadata üle võib-olla oma kliendi teekond, et kuidas see sakslane, soomlane, eestlane, et kuidas ta tegelikult jõuab teie juurde. Ja see on ka tõde, et me konkureerime praegu selle kliendi nii-öelda viimase kogemusega. Et kui tal see viimane kogemus oli väga hea, siis ta ootab veel rohkem. Et kui tal viimane kogemus nii hea ei olnud, siis ta võib-olla tuleb väiksemate nõudmistega ja on natukene võib-olla lihtne. Ja see kliendi suhe on tõesti nagu online date, et inimene käib ära, siis tal peaks tulema tagasi side, ma ei tea, info, aitäh, et tulite, andke meile tagasi side infot, et tänapäeval need digitaalsed võimalused tegelikult võimaldavad kõigil olla selle kliendiga rohkem suhtluses, kui lihtsalt see, et ma ei tea, et majutusest läheb välja ja rohkem teda ei näe, vaid tuletage ennast talle meelde. Ja just see sama tegelikult, et vaja on lõpuks inimteguri ja digitaalsete lahenduste nagu tasakaal. Digitaalsed lahendused võimaldavad meil asju palju lihtsamini teha, aga samas inimtegur, ehk siis see viisakus või see märkamine või positiivne olek või sama tagasi seda küsimene tegelikult on külalislahkuse märksõnad. Ja lõpuks ole lahke. Märka külalist. Aitäh. Ma suutsin kiiremini.
Aitäh, Anneli. Kuna meil on tõesti natuke paar minutit, siis ma saan ka võtta siit need küsimusi, mis on Slidosse tulnud, nii et aitäh nende eest. Huvitab viimane miil, mõlemat on näha meid, kas viidatud viimane miil on sama kõigile või saab üldistada? Või ei saa üldistada? Viimane miil, see mõte on siis... See, millest ettekandes sa rääksid? Ühtiga asja tegelikult ei saa minu arust üldistada nagu kõigile, et eks see on nagu väga personaalne selle kliendi käitumise koha pealt ka, et kui ma nüüd õigesti mõissin küsimust, et ei, ühtegi asja ei saa kõigile nagu ühe panniga lüüa, on mu vastus siis. Ja siis küsitakse, et kui palju on umbes korduvaid külastajaid? Ja Eestis üldjuhul on päris palju, et seda peab vaatama ka nii-öelda sihtkohtade põhiselt, aga meil on Soomest ja Lätist on päris palju, et on juba isegi 5-6 korda nagu käinud Eestis, mis paneb meile jälle selle nii-öelda raskema olukorra, et me peame kogu aeg midagi uut pakkuma. Et sul võib olla isegi vana toode, aga sa pead ütlema selle lätlasele võib-olla, kes on käinud AHA-keskuses, ma ei tea, 7 korda, et täna on something extra. Et midagi on teistmoodi. Ühesõnaga, jah, neid on päris palju, eriti lähiturgudelt. Mm-hmm. Aga mis on see lugu, mida eestlased rääkima peaksid? Minu kogemus on tegelikult see, et me peaks rääkima oma ehedat lugu ja see kõige rohkem müüb. Et me ei pea alati näitama sellised klantspilte, mis on võib-olla igal pool ajakirjades olemas, vaid seda ehedust, et lihtsalt minu viimane kogemus, mis väga emotsionaalseks meil teeb, et meil oli koostööprojekt Hispaania moeloojaga, kes käis Eestis nii-öelda reisil ja vaatas ringi siin 5 päeva ja sellest inspireerituna siis tegelikult tuli moekollektsioon, mille esitlus oli just eelmine nädal Madridi Fashion Weekil. Ja mida tema välja ütles, oli ka see, et olge uhked, mis teil on, sellepärast, et see on nii ehe. Et ei ole vaja nii-öelda värvilisi sulge endale külge panna. Et tegelikult meil on väga hästi. Me lihtsalt peaks sellest rohkem rääkima. Mm-hmm. Ja viimane küsimus, ikka raha. No. Et lisatulu turismi kaudu. Kas Eesti Pank ja teised selle analüüsi koostajad tõid ka välja, kuidas või mis teenuste kaudu see raha siis tuleb? Jaa, seal on hästi pikk, ma täitsa tehniliselt seda ei tea, et seal on hästi suur arvutusvalem tegelikult taga ja seda tehakse iga 4 aasta tagant seda arvutust, et nüüd meil tegelikult on vaja 22 uuesti läbi teha. Ühesõnaga jah, seal on erinevad eksperdid taga ja see number peab olema tõene. No ma kujutan ette, et see ongi teinus, et nii-öelda kuni saabumisest alates. Jaa, et tavaliselt loetakse veondus, lisaks ütleme ajutus, toitlustus, veondus, kinnisvara, kultuuriteenused ja see loetel on natuke pikka, minu arust oli 7 valdkondas. Mm-hmm. Nii ja viimaseks selliseks sissejuhatuseks meie järgmisse lühikesse blokki. Mis on sinu viimane külalislahkuse kogemus? Jaa, tegelikult see on Lõuna-Eestist pärit. Mitte, et ma nüüd tahan siin Lõuna-Eestile meeldida, aga päriselt oli, et oli Triski fest. Mulle väga esiteks meeldis festival ja nende ülesehitus, kus kõik oli väga lihtne, arusaadav toitlustus, kliendi teekond, muidugi esinejad. Et tõesti väga positiivne kogemus ja suur üllatus oli minu jaoks. Ma olen järgmine aasta jälle. Väga tore. Aitäh sulle, Anneli. Aitäh.